Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, January ha pa 26 nyi, shinˉ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 maˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ g'a piˇ-oˆ. Oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo, teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve bon hkawˇ teˇ maˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaw haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ awˬ pon maˍ ve sheˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw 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 yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Haꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ a shu yawˇ haꞈ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ pon ceh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ awˬ pon ceh, a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ, a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htaꞈ ceh haꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to aꞈ ponˬ ve awˬ nu ve chaw aꞈ k'o maˇ haꞈ ve pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ caˉ daꞈ ve chaw aꞈ ceh haꞈ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw aꞈ maˇ haꞈ k'o, nawˬ haꞈ ve chi haꞈ tehˬ haꞈ na ve laˇ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, chaw yaˇ awˬ kaˍ lo loˍ jaˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ loˍ jaˇ leh chaw yaˇ heuˆ gaˇ jaˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ca maˇ g'a-oˬ ve awˬ ceuˬ ca hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve chi ve chaw aˬ htoꞈ ma ve ca k'awꞈ shuˍ la le k'o, luxury tehꞈ k'oˆ ve le, luxury k'oˆ ve chaw, hpehꞈ sha paw sha leh teˇ ceuˬ le cawˬ lawꞈ leh teˇ ceuˬ le nyi ma sha jaˇ ve naˉ, nawˬ htaiˇ cawˬ k'o สบาย สบาย hpehꞈ jaˇ ve le, nyi ma sha jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve k'o, le aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ve, maˇ hkawˇ k'o zen hkanˍ ve naˉ ne, zen hkanˍ ve, zen teˇ maˬ ca hpehꞈ la ve. Chi ve chaw, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon chi hk'e le ve k'oˆ ve chaw ca maˇ g'a-oˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, chi ve haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ chi kaꞈ, chaw yaˇ awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, chaw yaˇ geh maˇ cawˬ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te k'ai le k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ peuˬ k'ai ve k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˉ-oˬ le, a shaꞈ teꞈ ve awˬ taw awˬ taw a fuiˍ nyi k'o, shawˍ nyi shawˍ nyi tehˆ nyi tehˆ nyi leh 50 60 hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, po htoˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ peuˬ aˉ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu te tuˬ ve chi ma ma maˇ g'a te aˉ shiˍ law k'oˆ ve, teˇ nyi ve awˬ yanˇ chi ve awˬ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ca tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. G'aˇ jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Hkui k'oˆ lo hawehˇ te chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Teˇ nyi ve 8 naˍ riˍ te ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ, 10 naˍ riˍ te ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ, awˬ leuˉ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Shawˍ a laˇ ve awˬ yanˇ teˇ nyi ve 8 naˍ riˍ k'oˆ a ve kaꞈ, 8 naˍ riˍ tiˉ maˇ hpehꞈ pa, awˬ yanˇ awˬ leuˉ g'a k'awꞈ te ve, awˬ yanˇ awˬ leuˉ g'a te ve teˇ yanˇ naˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh chehˇ tuˬ ve, haꞈ pehnˇ ve chi ve haꞈ cuˉ leh chehˇ tuˬ po awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve, awˬ yanˇ ca maˇ g'a ve hk'e hpehꞈ la ve. Chi ve htaꞈ te caˇ tiˉ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ aˬ htoꞈ ma hk'awꞈ pa leh kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tuˬ keu tiˉ keu a leh kanˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ awˬ yanˇ peuˬ a ve pa taw, awˬ g'aˇ kaꞈ peu-eˬ leh aˉ hk'aw lo gaˬ la htaˇ gaˬ k'o, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Heuˬ jaˇ-oˬ ve, g'aˇ jehˇ baˬ-e ve, zuhꞈ-e ve, tawˇ yaw tuˬ ve, chaw chawˇ chaw paˆ meuˍ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw, kanˉ awˬ hk'aw chi hk'e ceh ceh te leh awˬ yanˇ htaꞈ chaw htaꞈ chi hk'e ceh ceh heuˬ jaˇ ve hk'aw te leh peu-eˬ ve le k'oˆ k'o, hpu shi maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ-o ve a le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hpu shi a ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh la ve hpu shi g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo yehˇ-oˬ ve, yawˇ ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ hpu shi g'a tuˬ awˬ pon k'o ceh tiˉ yehˇ-oˬ ve. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ hk'aw lo ca tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ la ve hpehꞈ la ve. Chi hk'e hpehꞈ la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ le. Hkui k'oˆ lo hawehˇ te leh g'aˇ jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ ca maˇ g'a-o ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ k'o, haiˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ laˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ le le geh maˇ cawˬ-oˬ, maˇ chehˇ-oˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te sheˍ le. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve. K'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve a, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le. Haꞈ puiˉ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, haꞈ ve cawˬ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh hkanˍ caˇ g'a ve k'oˆ gaˇ ve, haꞈ ve htaꞈ nawˬ hkanˍ caˇ nyi, haꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ heꞈ te maˍ nyi tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve oˇ ve htaꞈ chaw yaˇ hkanˍ caˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ nyi ma hk'aw jawˬ piˇ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ ve a shiˍ la leh mawˬ la leh jawˬ la k'o, oˇ ve awˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la-oˬ k'oˆ ve, yawˇ G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ la le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve k'awꞈ jawˬ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ piˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ awˬ lawn. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi teˇ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ peuˬ e ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na tuˬ, bon lawˬ tuˬ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ mui tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ pon yawˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ ka naˉ 38 leh 42 awˬ hk'aw lo, Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca geuˆ ve, hkehˉ chaw htaꞈ hk'a biˇ laˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ laˬ ve, Maˍhtaˆ awˬ viˉ ma lonˉ hpehꞈ leh hkehˉ chaw haꞈ yuˬ te taˍ te taw tuˬ awˬ pon k'o, teˇ caˇ yaꞈ awˬ yanˇ peuˬ chehˇ ve, Maˍriˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo mui a leh bon hkawˇ htaꞈ na leh henˇ yuˬ chehˇ ve, k'o Maˍhtaˆ k'o yehˬ hk'aw kanˉ te ve kiˬ ve, oˇ ve awˬ pon awˬ yanˇ peuˬ chehˇ ve, Maˍriˆ k'o maˇ heˆ, Yeˍsuˆ laˬ htaˇ bon hkawˇ na tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ mui a leh bon hkawˇ na chehˇ ve, oˇ k'o awˬ yanˇ hk'e te peuˬ e chehˇ ve le. Bon hkawˇ na ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'aw awˬ yanˇ peuˬ e ve laˇ. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ kiˬ ve moˉ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ leh peuˬ chehˇ ve laˇ, a shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ la ve. Awˬ lawn k'o, 75 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha awˬ pon piˇ taˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 600 paˇ e cawˬ law ceˇ. 75 hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ nga ve maˇ heˆ le, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ pon piˇ ve awˬ yanˇ chi 600 paˇ e ceh tiˉ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'aˬ ma piˇ ve le tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui bon yehˬ k'ai chehˇ laˇ naˉ teˇ shiˉ le le. Bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le gaˬ chehˇ laˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve htaꞈ te chehˇ-aw laˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Awˬ kuiˉ puiˍ liꞈ 5:22 awˬ hk'aw lo Eˇnawˆ lehˬ 300 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh te toˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le, G'uiˬsha geh 300 hk'awꞈ chehˇ ve awˬ paˇ neˇ lo chehˇ a ve k'oˆ maˇ heˆ, yawˇ ve dawˇ kuiˬ, yawˇ ve dawˇ nyi kuiˬ, yawˇ ve nyi ma taˍ kuiˬ, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2:20 awˬ hk'aw lo kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ lehˬ ngaˬ awˬ pon ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ hk'aˬ ma piˇ le tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aˉ nyi shawˉ k'o hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw doˆ keu a leh haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui k'ai chehˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw jawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. K'o ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi htaꞈ G'uiˬsha awˬ pon teˇ hkeh piˇ ve laˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ tiˉ uˉ peunˍ ve laˇ k'oˆ ve chi dawˇ nyi leh a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ gu tuˬ loˍ ve. K'o nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'aˬ ma keu-oˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'aˬ ma piˇ-oˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ chehˇ-aw laˇ. Shinˉ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaw hpoˆ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ leh k'ai g'a chehˇ-aw laˇ. Nawˬ ve kanˉ awˬ pon tiˉ nawˬ awˬ yanˇ pehˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon chi k'ai tuˬ cawˬ ve, chi hk'e te tuˬ cawˬ ve, kanˉ jehˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a g'a-e te leh awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui peuˬ k'ai chehˇ laˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ leh dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve teˇ maˬ chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ k'a mvuh liꞈ 430 awˬ hk'aw lo, naˍ baꞈ hiˉ maˬ teˇ maˬ teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ dawˇ ehˉ ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw aˉ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha awˬ pon piˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ dawˇ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ piˇ tuˬ ve chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˬ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ piˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon piˇ leh chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ le. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh taˍ te ve le. Stanford University awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'aꞈ chaˍ g'aꞈ ca leh chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi leh, g'aꞈ ca nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, priority tehꞈ k'oˆ ve, awˉ lawˉ peuˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, teˇ maˬ chi hpu shi law ceˇ. Hpu shi ca ve, hpu shi ca ve zuhˆ-ehˍ hpehꞈ tuˬ hpu shi ca hk'aˇ, chi ve teˇ maˬ htaꞈ hpu shi ca ve kanˉ chi zuhˆ-ehˍ cawˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ paw sha tuˬ te ve chi awˬ naˍ baꞈ teˇ law ceˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ k'o, chehˇ ha cawˬ sha ve htaꞈ a yeˇ teh ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, kanˉ a yeˇ teh ve, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ a shu yawˇ ve kanˉ g'a chehˇ tuˬ ve a yeˇ teh ve k'o, chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˇ maˬ teˇ maˬ teh ve, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ maˇ teh law. G'uiˬsha awˬ pon bon te tuˬ ve bon kanˉ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ law k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 33 hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve htawˇ e cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ bon lawˬ ve hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a teh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te leh te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ haꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon yawˇ awˬ yanˇ hk'aˬ ma yehˇ le. G'uiˬsha awˬ pon yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma yehˇ le, yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ hk'aˬ ve teˇ maˬ teh ve le, naˍ baꞈ teˇ teh ve laˇ, naˍ baꞈ awˇ ngaˇ teh ve laˇ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve, haꞈ tehˬ haꞈ na ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. Yehˬ k'a ceh teˇ nyi le, a shu yawˇ ve yehˬ k'a pa taw yehˬ k'a awˬ pon awˬ yanˇ hk'a biˇ piˇ ve, yehˬ k'a awˬ pon hpu shi ca ve, yehˬ k'a awˬ pon tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yehˬ k'a awˬ pon bon cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve dawˇ nyi ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a hawˍ laˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve laˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ hpehꞈ ve laˇ, chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve laˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve love k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, luxury tehꞈ k'oˆ ve, ca haˍ jaˇ ve chaw paw chaw sha ceh tiˉ zeˬ hkanˍ ve naˉ, chaw paw chaw sha teˇ hpaˍ tiˉ g'a ve, สบายสบาย ve a shaꞈ teꞈ ve, hpehꞈ sha ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve teˇ hpaˍ chaw paw chaw sha ceh tiˉ g'a ve hk'e le hpehꞈ ve chi, haꞈ pehnˇ ve kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ la-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a, awˬ g'aˇ maˇ piˇ g'a, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve chi vuiˇ k'ai ve, chi pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi nyi mawˬ g'a piˇ-oˆ tehꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve htaꞈ g'a ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve tehꞈ k'oˆ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ hk'e mvuhˇ hteˇ g'uiˬ kehˬ la ve awˬ yanˇ taˍ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo laˬ leh henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chaw mawˇ chaw mawˬ lonˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ gu laˇ ve hk'e, bon hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ-oˆ. Bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ nyi ma hk'aw gu chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a tanˇ ve hk'a luˬ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ hkui g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ baˬ lo 1000 nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ hpfuhˇ hk'a jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'a dehꞈ gu leh, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ bon yehˬ lo k'ai ve hkui sheh vaiˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Bon yehˬ maˇ cawˬ kuiˬ lo g'a chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na ve, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ, lawˬ hkawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ k'o chehˇ sha tcuh laˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve k'o dawˇ sha tcuh laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ hkuˇ nyi, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ pon awˬ vaˇ hk'a gaˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ meh ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˬ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai leh, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le teˇ ceuˬ le hpawˇ lo uiˍ la mawˬ la tuˬ loˍ ve, co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la piˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ uiˍ la piˇ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hpawˇ uiˍ la mvuh la piˇ, teˇ g'aˇ le chehˇ sha ha leh dawˇ sha piˇ. G'uiˬsha geh lo awˬ bon awˬ shiˍ cawˬ maˇ jaˇ, teˇ g'aˇ le bon g'a piˇ, hk'a kuiˬ g'awˇ kuiˬ tuˬ hk'a kuiˬ bon leh, teˇ g'aˇ le ha leh dawˇ sha piˇ. Bon g'a kuiˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ, chi bon g'a kuiˬ yaꞈ k'aw. G'uiˬsha geh lo awˬ bon awˬ shiˍ cawˬ maˇ jaˇ, teˇ g'aˇ le bon g'a piˇ, hk'a kuiˬ g'awˇ kuiˬ tuˬ hk'a kuiˬ bon leh, teˇ g'aˇ le ha leh dawˇ sha piˇ. Bon g'a kuiˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ, ca g'awˇ maˇ peuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaˇ la Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ naꞈ la tuˬ yoˬ. Muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'aw bon shiˍ mvuh yeˬ g'uiˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ yaˇ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh lo awˬ bon awˬ shiˍ cawˬ maˇ jaˇ, teˇ g'aˇ le bon g'a piˇ, hk'a kuiˬ g'awˇ kuiˬ tuˬ hk'a kuiˬ bon leh, teˇ g'aˇ le ha leh dawˇ sha piˇ. Bon g'a kuiˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ, chi bon g'a kuiˬ yaꞈ k'aw. G'uiˬsha geh lo awˬ bon awˬ shiˍ cawˬ maˇ jaˇ, teˇ g'aˇ le bon g'a piˇ, hk'a kuiˬ g'awˇ kuiˬ tuˬ hk'a kuiˬ bon leh, teˇ g'aˇ le ha leh dawˇ sha piˇ. Bon g'a kuiˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ, ca g'awˇ maˇ peuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaˇ la yaˇ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ geh lo awˬ pon awˬ shiˍ shawˍ maˇ jaˇ. Teˇ g'aˇ le bon g'a piˇ, ha kuiˬ g'awˇ kuiˬ cuˇ hkanˍ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le ha leh dawˇ sha piˇ, teˇ g'aˇ le ha leh piˇ, bon g'a kuiˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve